Yawqnan luf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawr ma. Yawqnan luf naeq-aer yamawr jir-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Aqlawq nymrcif-anr lafkhoer khawfni yawqnan luf jawrmuiq jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma. Awr nae awqcoeq banae hawluf-eu deuq khawfni aerma guiqlanq huiqma nar, myaqmyaq ni nar, uqcif cif le nar aqdui ha ghaqnaq naq mya lawr-awr nar, aerkhawfni aqdui ha laejae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar, tiqkawv lof-aer caw caw taf lar-euq mirnae guiqlanq huiq mya laer aernae mawf mya de. Aqlawq aqjeq mirnae nga aernar, ngaq ha jir ghaq zalar mya, nawmaf ghaq yurgeuf lar lof-aer, aqlawq nawmaf hawnar ngaq ha jir ghaq zalar mya lawr aqlawq. Nar teumirnae aqlawq yawqha navluf jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma. Nar aqdui ha heu kamq lafkhoer baenae uqyaer yaer laer-a, uqyaer yaer laer-a laer taf mq paq-aer nya mya aqlawq, yaer tsaf yaer tsaf yaer laf laer-awq mya nan mya. Aerkhawf ni, mirtsawq aqjeq paq nga, mirtsawq navsar tsof nga laer noeq nya laer-a, or, paq yaer khaq le-awr nymq keuv yaer yaer jav maeq gawr baenae. Nar teumirnae aqcuiv yawqha yawqhaw sav nga aqlawq teumirnae yawqha navluf aqcuiv yawqha hawsav-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya aqlawq nar, mawrdo jawrsar maqdov lar ngeur nar beu aqjeq janr khawf yawsaq mya lawr aqlawq nar, ngar jir tiq ghaq mya nar jawrsar maqdov lar nar, aqcuiv mawrdo ghaq byaev-ir taef maqngeur ni, nuighaq baq-ir nuinoeq jir baq-ir tiqpawf nar aqjeq janr nar saflar jir baq-ir lof-awr dur laer aqlawq nar teumirnae aqdui ha yawkhav khav ya hawsav tiqjeq pyeuf nga mawrdo jir ni aqlawq nar teumirnae yawqha navluf-anr baenae heulof-aer dawqcawq puq ma mar-aer aqlawq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae yawqha navluf-anr bae hageuf ma aqlawq nar teumirnae laf-anr jeur nar khawf tiq laer toeq-awr nae aqlawq ngar lar-anr maqde laer bisiq paq-aer lawr haeq gar tiq ghaq lar dzeur-euq nga aqlawq မင်္ဂလာပါ laer bofnaeq laf-eu jeq geuf-eu jeq ngar yawf jir naeq lawr ngar paq dir nar maqgeuf nya de aqlawq aerkhawf ni yawjawr nav yawf tov bofdav laf mirnae tov lof gui jeq paq laer janrnoeq nae ma aqlawq မင်္ဂလာပါ laer bof laf-eu jeq nga lawr မင်္ဂလာပါ aqlawq ကျေးဇူးတင်ပါတယ် lawr guiqlanq huiqma aernae aqkar nawba jir ngaq laer maqpar ngeur-a lawr nymq hawr dawq bae lar siq. Ok, yawqha navluf jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma. Jawrsar dov mya laer khawf bof lef nya taef-a lawr tiqha Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya paq-aer nar teumirnae haeq gar mirnan garkawv arcuiv aermawf nya mirnan lawr yaerdawq khawf nymr bae hawq dzanq-anr nae guiqlanq sharlef lawr tiqkhof tiqpov tiqkhof-anr bae tiqpov tiqnan laer nya nga lawr maqngeur nar tiqpov laer tov aer ma ma. Yawhuiq tiq ghaq nae bar yawnyir tiq ghaq nae hawq dzanq-anr guiqlanq shar lawr aerkhawf ni tiqdaq nar tiqbyawr taer dzanq nya, tiqdaq nar nyiq byawr dzanq nya, tiqdaq nar smq byawr luf dzanq nya laer jawr mae. Nar nar yawqha jir ni laejae mae aqlawq nar teumirnae yawduir mar muiq-aer nanr pyeuf nya mirnan lawr laer Miqyaer gar mr aqlawq meuq shawr-eu yawshawr saflar toeqciv naeq-eu ghawqmyani mawr aqlawq nar puirpyaeq-eu zaqdeuq aqlawq nuima nar ghawqmya jeq aqlawq yawqha tiqjeq dzaq-ar nar mircoeq aqnmr pyeuf nga lawr aqlawq nar yawqha nuima narluf-eu nar myaqmyaq ni nar irkanr paw garkawv narluf nga nar aerkhawf ni mirnan lavbi lavsav taq khawf ni jawr aqlawq nar nuima pan-awr nae Miqyaer-anr bae aqlawq nuima pan-awr nae hageuf-awr nar aqjeq paq nga puirpyaeq-eu jeq-anr bae hageuf mirnae lawr nar or yawduir maqcav mirnan lawr nar teumirnae aqdui ha jir-euq Kalizaq armur bae tov jav nar yawmuiq taef-a nar arpyar daqtaq-awr nae laer lawr laer or dzanq mawf nar dzanq maqdzaq mawf mirnae dzanq laer tov maqngeur nga lawr aqlawq hawq dzanq nae guiqlanq shar-eu aqlawq nar bi dzanq saef jeq ngar yaq teu taef-aer jawr-eu laer jarnoeq jeq mae lawr. Teu taef-aer jawr deuq gharduq nar yawqha maqdzanq nya nya lar siq laer siqnya deuq gharduq nar ข้าวต้ม lawr ข้าวต้ม hawq tsaf laer kur mawf deuq caerma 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 tsaf naeq bidzaq ma nar caerma lafkhoer-awq ni tiqjeq maqanr-a saqdeuf dawqkuir naeq taq taef-a lawr. Saqpir jir maqanr-a yawnyir deuq nar teumirnae aqyawf ha jir ni-euq arcuiv teunav nav-aer laer aqjeq paq nga aqmyanmyan dzaq-eu lof-aer maqdzaq ni-euq lawr hawq dzanq nae guiqlanq shar-eu laer tov lof-aer aermawf geuf ma aqlawq nar teumirnae or yawduir ma-aer tsar jeq pyeuf-a aqlawq mirnan lawr nar toeqcae toeqcae dzeur maqlaq aqlawq toeqcae กดแชร์หรือยัง aqdui ha tiq ghaq tiq ghaq sar tsaf kar-eu aqlawq haeq laer ya aer nga aqlawq iqnan-aq arnan jir aernaeq laf laer le-euq nga awqsur aer ma laer aqter peuq laf nar aer ma laer noeq ngir ya. Iqnan nar bala yaef siq warti ngaq pyeuf-a de arlawr nar, sanqbof gui nya deuq nar, maeqshi paw boftaq maqlawr arlawr, วันที่ 5 เดือน 8 laer tawvlawr boftaq maqlawr arlawr, 2024 arlawr. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq maeqtsoeq jir aqyawf tiqkanr taef-aer dm lawr. Nar pof taef jir aqyawf tiq hmq lof-aer taef-aer geuf laer mirnae, arcuiv yawsaq nya laer dawr ja-aer lef nga lawr. Nar teumirnae, วันที่ bof-anr nae taq maqlawr nymr pov beu nar, heulof khawf aer ma arlawr. Ok, nar ngar jir maqsar caf siq, ngar jir sar caf lar tiq hae de. Nawr jir sar caf jir maqlor. Nymrlaf-anr deuq-anr bae dawqcawq puq ma de arlawr, nawr jawrsar dovluf mya lor. Arlawr jawrsar dovluf mya nar dovluf mya de laer khawfni bof lef nya taef-a arlawr. Nar hawr nae, guiqlanq bi sar caw mawf nya laer aer jeq khawfni bof lef nya taef-a arlawr. Aqdui ha guiqlanq bi sar caw mawf nya laer aer-eu teu-aq, ngar Miqyaer nae bi cawba mawf mir-a laer aermawf-eu jeq khawfni pyeuf mae arlawr. Nar teumirnae aerlef-awq. Kaqnawqba arsaq saq-aer ngae, aqmyan myan janrluf-aer guiqlanq shar caw jir jav maqlawr arlawr. Ok, jir ngaq lor, jir ngaq lor. Sar caf ghae de arlawr, yawqha zaq, yawqha dama, yawqha Facebook khawf sar caf ghae-awq arlawr, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf ma arlawr, arlawr nar pov. Ok, ok. Yawqha mae pyawr yawqha haw geujeq-a nya. Ok, mar-iq nymrcif arlawr, nymrcif jir ni-euq aqdui ha pardmq heudeuq-anr nae ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Nawr aqsur ghaq le arlawr, pardmq heudeuq-aq tsawrmyanr nmr-aq, nawr aqsur ghaq le lawr. Ghawqmyani yajawr siq, nymrcif nar deuvma smr lafkhoer baenae jawr ma-awr aqdui ha-awr. Ok, ngar siq-anr jeq bi taeq le. Deuvma smr lafkhoer bae lekeuv shaw ma lawr lawr, dzeurlaf jawr nar nyiq nga lawr lawr. Nar hawr nae har nar jawr nar maqjav nga arlawr, maqjav. Nar teu maqjav jeq mir maqjav nga nar, kar buluq jav mirnae arlawr. Nar ngar jeq aer jawr le-eu. Awr, iqbax tsawrpyaeq ma, hawhmq maqngeur. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq maqjav nga, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq maqjav nga de arlawr nar, khaqnar jawr-anr baenae taef javlar ma, heu jawr lafkhoer bae maqjav nga. Maqdir nmr, ngar hawr nae jawryaq Erlirya lar la arlawr nar teumirnae, ardov Erlirya laer khawf kur nya arlawr nar teumirnae, maqya lar nga heu jawr-aq lawr, khaqnar jawr taef-aer mawrjoer ma. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq nar, aqda yawbui bae aerkeuv mirnae arlawr, aqda yawbui-euq video tiqpov bi haw mawf mir-a lawr lawr. Ngar panqdaf-ar nae bi haw mar de arlawr. Jawrsar dov mya lor saqlaq-or. Or, uqduq tanqma saqlaq-awr jawrsar dov mya-eq. Or, yawmuiq nga yawmuiq, mirnae nanba khoerjeq-a le saqlaq-or. Haeqgar lai paw aer-eu, yaerdawq khawqnymr bae aqjeq jav laer aer-a le, khoer maqsiq nya nya le, ngaq khoer siqnya mawf nya narhaq mawf nya-aer lor. Awq, yaerdawq khawqnymr gar aqgeujeq yawbui jav-aer nar, aqda yawbui jav-a saqlaq-awr, aqda yawbui. Aqda yawbui khoer aqgar janr nga aernar, gar yaerdawq khawqnymr gar janr ma. Nar heu aqjeq gharduq janr le laer nar, aqdui aqda deuq Miqyaer-anr siqnya larni, aqmyan janr la aernar, วันที่ 4 yaef 9 laer janr saqlaq-or. Nar haeq heu aqdui-aq tiqkawv lof-aer oecawq ni kurcawq-eu video-a saqlaq. Tov mar aqda deuq maqngeur maqoe nya nga ma saqlaq-iq. Aqda deuq dawqjir bawlar-euq deuq oe nya-awr nae aqli laer ghae nar yawqghaq nav oe nya mae saqlaq-awr, aqjeq mirnae nar Miqyaer dawqdzawr geuf gharduq laer janr-eu mirnae. Tov nar beu aqli yadaq daqlar deuq ghawq oe nya nga laer aer mawf nya lawr-iq. Ngar beu aqda laer aer mir-aer nymr, ngar aqda maqda lar mir-aer ma lawr. Aqlawq, tov lof mar-iq, heugar lar-euq deuq aqjeq jeq ya janr-eu lawr nar saqlaq. Awq, heugar deuq oe-awr nae-euq yawbui-anr bae oe le laer noeqtsaev-awr nae 4 yaef 9 laer yaef siq bala heugar oe-eu gharduq oe ma laer nar, kar ลงทะเบียน khawfni jav-a saqlaq-or. Nar khoermirnae kar ลงทะเบียน nar tiq ghaq oe yar baf. Or, yawmuiq ma yawmuiq. Kar ลงทะเบียน khoer beu aqdui gar ir-eu deuq-anr bidzaq-eu gharduq taef lawr nya-iq. Ngeur mae, ngeur mae. Awr, yawmuiq mya yawmuiq. Tov mar-iq, heugar lar mawf-eu deuq beu, Aqjeq laer kur laer yaerdawq khawqnymr, yaerdawq khawqnymr lar nae gar lar nya nga arlawr. Nar gardawq pae jawr deuq lawr nar. Aqheu gardawq pae jawr deuq nar yawqha khardan lof-aer caev urle-awr nae Miqyaer dawq narhaq le-awr nae yawqha har of ler mawf ngae of ler nya mae saqlaq heudeuq nar. Nar heudeuq gharduq nar arpoeq bif laer maqya ghae-a. Maqya bif nga arlawr. Teudeuq beu jir jeuq taef nga ma-iq. Pyur mqpar ya bif nga lawr. Tov mar-iq, maqsiq heupov janr laer ghae-euq teu uqdzan jeq laer aertaq-euq lawr-a. Aqda deuq gharduq Yeqsur-euq maeqnan cantae ni, khoermirnae garkawv uqdzan nar, Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu aqda laer. Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu aqda. Yawmuiq mya yawmuiq. Yawbui yawbui nar, yawjeq majeq ngar yawqgar yawqghaq-ir ngae cawqdeuq bifmawf daqmawf nar lar aqjox parya jan-aq saqlaq-or. Bifmawf daqmawf nar heugar yaerdawq khawqnymr-euq saqlaq deuq-anr bae ngaeqcawq-awr nae aqgar yar biflar laer khawfni narhaq nya mae. Mirnae yaerdawq khawqnymr saqlaq yawqghaq navluf-anr khawfni haeq heu aqda yawbui gharduq-a de laer yawqha har bifmawf-eu lof-aer har bifmawf-eu jeq bif nya mae saqlaq-or. Or, yawmuiq nga yawmuiq. Or, yawmuiq mya. Teumirnae aqyuif nyir deuq khawf aernaeq mawf mya de arlawr. Haeq gar hawluf-eu deuq arlawr, zawr mar-aer muiq-eu jeq pyeuf nya arlawr. Teumirnae yawbui hmq-anr maqir keuv nya nya, cawbif cawdaq mawf nya aernar khawf damq nya mae jir lawr. Arlawr, pyur taev khawf damq nya. Aqciq tiq ya khawf damq nya nga lawr. Aqciq tiq ya khawf damq nya mae jir iqnyir deuq-aq lawr, aer jeq lawr. Nar teumirnae yawqha nuima keuv jeq damq nya-eu uqtaf, pyur khawf bif nya-eu uqtaf, dawqpae jawr-eu deuq nar uqcif paw taer khawf oe nya nga ma-aer lawr. Uqcif paw taer khawf oe nya nga jeq lawr. Teumirnae haeq gar ya hawluf-eu deuq aqyuif nyir yawqha khawf navluf khawf kurcawq mawf mya de. Arlawr, zawr mar-aer muiq nga. Aqdui aqda deuq Yeqsur Kali maeqnan cantae-eu laer-aq, aqjox cantae laer beu khoerngae nan, saqlaq deuq aqyawf ghaq aqyawf saqlaq lor deuq maeq nga ma-aer lawr. Ngeur mae saqlaq-or, aqyawf yamq aqyawf maeq-eu tsawrhaq jawr taq-awr nae, heugar deuq-anr bae Miqyaer dawq maeq-eu nar tiqghaq taef-aer maqngeur, aqyawf laf aqyawf laer parpar maeq mae. Or, tov lor mar-aer maqsiq saqlaq-or. Bartirsaq mrmawf nar jir mrnya mae laq? Awr, khoerjeq mae saqlaq-or, bartirsaq mr-eu keuvni jav mae. Khoermirnae bartirsaq mrmawf-eu deuq nar, ghanrtir yaef ngae nan ya oe-a. Naqliq smr laf-anr nae ngaq laf-anr keuvni bartirsaq mr-eu laer tsawrhaq javlar dawvlar-awr nae mrmawf-eu deuq khawf dovlar taq mir-aer ngae, smr laf-anr nae ngaq laf-anr keuvni mr mae saqlaq-or. Awr, tiqjeq tiqghaq nav ngaq-euq cawqdeuq meuq-eu mrtsaq khawf dawr-eu deuq bartirsaq mrmawf nya laer khawf aer-eu yawqha-euq armaf armur nar garmanr kaq mirnae, heulof khawf mrle nya dur-eq. Mrle nya mae. Or, zawr mar-aer muiq nga. Yawqghaq navluf-anr hageuf ma, mqnoeq tsaev nae Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan cantae ma laer nar, bartirsaq mrmawf nya nae jir lar nya nga lawr. Aqgeu ngae nan mr-aq saqlaq-or? Ghanrtir yaef ngae nan. Yaef ngae nan. Awr, armyav laf-anr bae. Smr laf-anr nae ngaq laf-anr keuvni. Smr laf-anr nae ngaq laf keuv. Or, guiqlanq huiq mya saqlaq-or. Nawq-anr maqmawr jir lawnmr maqpar siqnya mya haeq garkawv kawv. Laqkhaq caer mya. Teumirnae aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr khawf heulof kurcawq ma de arlawr. Danq nar lar-anr laer. วันที่ nar, 8 siq bala, 8, 8, 9, yaerdawq khawqnymr laer มูลนิธิสร้างสรรค์อาข่า laer kur-eu bumlawr dawqpae jav-eu heugar bae janr mae de. Aqyuif nyir deuq arlawr, yawqha nav Miqyaer guiqlanq za luf-ur. Yawqghaq navluf oe-awq de. Yawqghaq navluf oe-awq de. Jeq arlawr saqlaq nyiq ghaq yawnyaf arlawr bisiq bigaq-eu arlawr nar teumirnae haeqgar keuvlar shaw nga lawr ma-iq arlawr keuvlar shaw ni shaw, shaw paeq paeq yar nar iq tiqnan jeq laer kur-a paeq khof laer kur taef arlawr. Teumyav nan arlawr smq nan byanni arlawr heugar deuq-anr bae nae yuf, heugar bae dzaq, heugar bae jawr, heugar bae guiqlanq dawq narhaq arlawr yawqjeq nav heugar janr ma nar teumirnae-euq yawbui smq nan bui ma nar teumirnae oe-awq laer kur cawq mawf mir-a arlawr aqda-euq yawbui-or. Tiqnui khof-aq, Yeqsur-anr cantae-eu aqda laer tov lof geuf taq nga arlawr nar teumirnae aqjox ghae nae aqdui aqkaqzaq jir ni-euq Yeqsur bae cantae-eu aqda laer paraer mirnae awqshoe saqlaq aer-eu lof-aer lawr, aqda mqda lar siq laer lawr tov lof hawni aer paq jawr nga. Nawr aqli ngeur nar, zaqyo ngeur nar, aqyo ngeur nar arlawr oe nya nga nar teumirnae-euq zaq maqjawr le khawf jeq maqngeur-a nar maqtaef nga jawr khawf jeq maqngeur-a arlawr nar taef nga jawr khawf ya maqjawr le siq-aer khawf ni jeq maqngeur-a arlawr nar teumirnae oe nya taef-a. Nar heukhof nar-aq, aqda laer tov lof bisiq bigaq jawr mir-a aqda laer tov-aer taef-a siq laer tov-aer aer jawr-eu ma arlawr nar hana khof-aq, maqngeur maqngeur-a aqda leu hmq maqngeur-eu aqli laer dovlar paq-aer-eu tiqjeqpaq ya kur par-eu nga laer tov ni ngaeq-aer jawr ma arlawr. Oke, yawqha navluf oe-awq arlawr ni shawq shawr paeq ngae nan danqbae nga lawr, arlawr oe-awq laer kurcawq ma de, arlawr haeqgar yaerdawq khawqnymr nymr ngar jawrluf-eu heugar baenae janr ma, arlawr yawbui de. Haeqgar bae dawq tiqdawq nar le nga, ircuf yadawr mae laq jeq guiqlanq shar ngae, arlawr hawqdzanq nae guiqlanq shar ngae ircuf yadawr mae laq laer narhaq mawf jeq pyeuf nga, arlawr ngamaf dawr ma, arlawr ngamaf dawr ma nar dawr nya taef-a, arlawr nar hawqdzanq nae guiqlanq shar-eu laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha hawqdzanq-anr nae laer aer mirnae jeq nya-awr, dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-eu laer teulof aer ma ma, arlawr tiqdeuq-aq nar hawqdzanq nae shar-eu 40 nan laf, 50 nan laf, 100 nan laf laer teulof dzanq nae shar-eu khoerdeuq lawr, arlawr tiqdeuq-aq nar aqyawf ha dawqtawvluf maqdzaq maqdawr ni hawqdzanq nae shar-eu maqngeur ya, arlawr nar aqyawf ha naqmr pu lafma-aer taef dawr lor, maqngeur nar gardanr coeq-eu jeq taef janr lor laer lawr. Nar tiqjeq dzaq-anr paraer-eu ngeur nar, arlawr hawqdzanq nae guiqlanq shar-eu laer aer-eu teu, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu laer aer-eu teu nar, ngar aqdui dzardzaq teu-aq, aqdui daefzir-anr bae gardanr coeq-eu tiqjeq pyeuf mya lawr, arlawr nar hawr nae aqdui-euq daefzir-anr nae aryaer huiq-eu tiqjeq pyeuf mya laer noeq-eu tiqjeq pyeuf mya lawr. Nar teumirnae สำคัญ laer lawr, การกินเนี่ยสำคัญ laer teulof noeqtaq mya lawr, dzaq-eu jeq teu-aq aryaer huiq mya laer lawr, ngaq-euq daefzir-anr nae lawr. Nar teumirnae hawqdzanq nae guiqlanq shar-eu laer aertaq, ngaq-euq aryaer huiq-eu jeq heu-aq taqtawq-awr ngaq nae, aqjeq paq nga, ngaq nae zaler-euq jeq heu taqtawq-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr maqngeur nar nawq nae tiqjeqpaq-eu gharduq arpyar daqtaq-euq jeq-anr baenae lawr, heujeq-anr bae aryaer taqhuiq dzaeqle laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Yawjeq majeq tiqpov nar, มือถือ darmawf nya, arlawr, jaqnyawq dawrnyawq-eu jeq darmawf nya, maqngeur nar tiqjeqpaq mrnyawq taq-euq khoer darmawf nya, maqngeur nar dawq maqmuiq-eu jeq ngaeq-eu khoer darmawf nya, nuinoeq maqmuiq-eu ngaeq-eu jeq khoer darmawf nya laer aer-eu khoer lawr. Nawr tiqjeqpaq-eu gharduq arpyar daqtaq-awr nae, or Miqyaer ngar heu hmq de laer lawr, ngaq-anr cawba naeqlaf laer, heu hmq nawq-anr baenae, heu ngaq-eu, ngar dzardzaq sheuq-eu heu, ngar dzardzaq dzaq-eu navmaqtser heu hmq aryaer huiqdzaeq mir-a, ngaq-anr cawba naeqlaf laer shar-eu jeq khawfni pyeuf nga. Nar teumirnae, arlawr nawr hawqdzanq nae guiqlanq shar-eu dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar laer aertaq, hawq taef-aer dzanq nae guiqlanq shar gar taef-aer maqngeur nga. Tiqjeq nar nawr ardzaeq dzeur mir-a laer aernar, haeq khoer jeq khawf dzanq-anr nae Miqyaer nae bi cawba gharduq khawf ngeur nga lawr. Arlawr nar teumirnae-euq ircuf-aq dawr nya taef de, arlawr nawr aerkhawfni nawq-anr ni khawf ir nga lawr. Hawq maqdzaq ni 40 nan jawr nya, arlawr hawq ircuf maqdawr ni 3 nan jawr nya, nar saqmawf-anr ni 10 peu laf laer jawr nya, arlawr nar damq nav-anr ma lawr khoerdeuq bu, ngaq nmr maqjawr jer nya, arlawr ircuf bae irbyov byov-eu deuq laer kur nga, khoerdeuq nmr jawr nya nga, arlawr yawqha nar dzanq jawr taq-euq mirnae, nar aerkhawf noeqtmq jeq maqjav ni nmr maqya daef nga, aqyuif deuq arlawr noeqtmq jeq maqjav nar jav jeq tiqkhaeq taef khawf maqjawr mawf nga jeq, arlawr nar teumirnae aqdui ha hawqdzanq nae guiqlanq shar khawf maqshir nya, arlawr maqshir nya. Nar teumirnae tiqjeqpaq gharduq ur tanqtaeq taq-awr guiqlanq shar mawf mir-a laer ngeur nar, hawqdzanq nae khawf guiqlanq shar nya mae, arlawr. Uqcif yawmuiq de jeq arlawr taqlaq ma de, ngar nymrcif dawq heudawq-anr baenae arcuiv sharnoeq le. Uqcif yawmuiq de laer aer teu hmq yufkav ler gar taer ngaeq-a laer noeqnoeq jawr law hawr nya, ngar nymr keuvni dawr noeq law mya. Laer hawq nymrcif noeqdov-ar nya, uqcif yawmuiq de laer aermawf geuf taq-euq dawqcawq puq-eu dawq pyeuf nga lawr. Yawjeq majeq saqlaq saqlaq maqli dav nae uqcif paw ngaeq nar beu, uqcif paw laqkhaq caer-awq laer teulof ngaeq mya lawr lawr. Aqmyan myan ngae dawq le dawq taer ymq mirnae nya nae nar dawq le dawq jir yawduir ma muiq nya, uqcif yawmuiq de jeq arlawr, uqcif yawmuiq de arlawr. Yawjawr nar yufkav laer ghae jeq nga teughaq laer aer jawr mirnae, nawr jir par yanqler-eq paq arlawr, bofdav laf-a deuq jir ni lawr, ngar maq yufkav siq gar ngar nawq bae uqcif yawmuiq laer aer taef laer teulof aermawf le laer bofnaeq paq-aer lawr ngaq baenae, nymrcif ngar ghovshaw ma, nawr ngaq-anr baenae dawqcawq puq jeq pyeuf nga laer lawr, uqcif yawmuiq de, ngar jir dawq yawshuif shuif laer jawrlanq ka mir-a. Ok, ghoflar kar-euq, nawr aqsur ghaq le parduq heudeuq mae ghoflar ma. Nawr guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawf arlawr lawr bofdav laf-awq. Nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf nya, sarkir kamq mawf nya laer aernar khawfni bofdav laf-awq. Arlawr tiqkawv lof-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr guiqlanq sar caw jeq jav nar khawf tiqkawv lof-aer guiqlanq sar caw ma. Arlawr kar nawr baq nymrcif nar aer-eu lof-aer deuvma smr baenae keuvler ngaq. Nymrcif deuvma smr hmq nar, tsawrhaq yawshuif laer aer hmq nga de. Arlawq nar teumirnae nymrcif tsawrhaq yawshuif heu hmq garkawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Aerkhawf ni guiqlanq tersar mawf mya. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer nawr-aq, ngaq ha-anr baenae muiqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-eu gar nae-aq, ngaq ha-euq daefzir gar nae arpoeq baw dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, nawq-anr yasiq nya-awr, nawq-euq zaq laer yasiq nya-eu heu mir-a. Miqyaer teumirnae Miqyaer ngaq ha pardmq heudmq ya jawrluf-aer yamq lafkhoer, ngaq ha nawr aqsurghaq le laer aer-eu heu, yawqhar yawqha ngaq ha aqsurghaq nya laer yawduq lavbaw-eu jeq khawfni pyeuf mir-a. Teumirnae Miqyaer haeq heu-aq, ngaq ha tsawrhaqzaq nae ghovshaw nya paq-aer yawawr awq laf-aer ghovshaw nya paq-aer ghae garkawv maqngeur nya. Teumirnae nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar, nawr ngaq ha-euq-anr bae jawr nae, ngaq ha-euq nuinoeq yasiq tsawrganr khoer nawr pannaeq laf-awr, ghovshiq ghovshaw nya-eu ngaq ha maqnoeq keuv haw gar keuvni Miqyaer nawr panmaeq naeqlaf-eu gar ngaq ha noeqtmq mir-a. Teumirnae nymrcif ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu ghaq nawr pyeufnaeq laf-awr nae, muiq shawr-eu yawshawr saflar-or, nawr ngaq ha-euq ghanrcae jawr nae sheuqnaeq laf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Ok, ma-aer arlawr nymrcif deuvma smr arlawr pardmq nawr aqsurghaq le nar, aqmyan myan janrluf-aer yaerbof ardeuv pandav paq-aer ghae-eu deuv-anr pandav, arlawr nar maqpandav de aernar khawf maqpandav ma arlawr. Ma-aer, nawr aqsurghaq le pardmq lafkhoer bae deuvma smr tsawrhaq yawshuif garkawv-anr tafler-awr nae nga arlawr nymrcif tsawrhaq yawshuif garkawv-anr tafler-awr nae yaerbof ardeuv ardanq baelar-eu deuv-anr baenae aqter haw ma. Heu nar uqdzan deuv pyeuf nga arlawr. Yaerbof ardeuv heudeuv-anr bae aerkeuv ngae arlawr ngaq ha yaerbof jawryaq, yaerbof jawrlaf-euq laer ghae nar, yaerbof heudeuv-anr bae maqhaw ni aernya-eu yaerbof ardeuv pyeuf nga arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqkar nawba aernaeq nya nga. Ngar dzeurlaf ngae khawfni aer haw ma arlawr. Nyiq Gawrliqtu deuvma ngaq deuvzaq tser shif lafkhoer baenae anr de. Yawtir nga laf yawnyir deuq sanqbof armur. Yawtir garkawv dur nga arlawr ngar cuiv larhuiq-a de. Geufnya gar dur nga-or. Ok, haegar deuvzaq tser shif lafkhoer baenae. Tov maqya janr nga arlawr, tov janr nar kar nawr ba khoer mq coeq dovlar nga. Nymrcif ardanq baelar-eu dawq-aq arlawr, daefpov daefpar-eu Kalizaq yawqghaq navluf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae laer danqbae lar mir-a arlawr. Nar teumirnae yaerbof ardeuv heudeuv nae danqbae ma, tsawrhaq yawshuif laer aer-eu heudawq-anr baenae arlawr. Yaerbof heudeuv aer-eu tsawrhaq, yaerbof ardeuv aqgeu deuq-anr laer tir aer nga. Nyiq Gawrliqtu deuvma ngaq deuvzaq tser shif lafkhoer baenae anr nga arlawr. Aqjeq aer nga nar, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, ngar uqshoe ba aer-eu khoerdawq, yaerbof jawrlaf-euq nar, arlawr, yur nae-awq yaerbof ardeuv heudeuv-aq gui nya mae arlawr. Aqjeq nga aernar laer, Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-euq laer ngae, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae laer ngae lawr. Ur laer aer paq-aer ghae-eu dawq tiqdawq pyeuf mya lawr. Ur, Miqyaer lafkhoer jawrlar nar laer pyeuflar mae laer, heu gar nae, heu maeqshi gar nae nanrhan pyeuflar mae, nanrhan gar nae maeqshi pyeuflar mae laer lawr. Tov laer nanrpov-aer pyeuf yaf-eu jeq nae, pyeuf yaf-eu jeq-anr nae arlawr nanrpov-aer aermawf geuf nar bo, yawdoer jeq nae de arlawr yawmuiq gar nae bipyawv-aer pyeuf-ir-a laer, teulof jir maqngeur arlawr, bipyawv bipyawv-aer gar nae yawmuiq muiq-aer ghaelar-euq laer aermawf geuf ma arlawr. Nar teumirnae haeq laer yajanr-aq arlawr, aqdawq saqlaq maeqnaeq laf, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae, tsawrhaq yawshuif ok de, tsawrhaq tiq ghaq nar bo tiq ghaq taef arlawr, nawr nga nga lawr arlawr, Kali lafkhoer jawr nar heu Yeqsur Kali bipyeuf arlawr, Kali lafkhoer jawr nar aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae, ok arlawr, ok laer mawf geuf arlawr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr laer yadzaeq ghae arlawr, yadzaeq ghae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Aqlawr janrmaeq naeqlaf heu nar aqda saqlaq lor nae maeq naeqlaf lawr. Tsawrhaq tiq ghaq nawr noeqtaq le, yaerbof ardeuv deuq 2 Gawrliqtu deuvma 5 de 14-eu, tsawrhaq tiq ghaq nawr nga le, nawr nga le hmq le, Kali lafkhoer jawr nar heu Kali bipyeuf de lawr. Aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Ok, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Nar yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, yadzaeq-awr yadzaeq, yapyawr yadzaeq lawr. Nar jav khof laf dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae lawr. Teumirnae yaerbof heudeuq aqjeq mirnae yaerbof dzawlaf ngeur nar, yawqghaq nav-eu siqnya mae laer aqjeq mir-aer nga laer nar, yawqghaq nav-eu daefzir yaerbof dzawle-euq ngeur nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeq, Miqyaer nae zmqmuiq-eu laer laeqhmq taq-eu jeq-anr bae ya hawmawr ngae, nawr ngaq-eu daefzir heu nanrheu gar nae maeqshi shilar-eu tsawrhaq armyaq keuv mawr haw-eu lawr. Nar ngar beu yaerdawq khawqnymr jawr mirnae yamawr nga lawr, dzeurlaf ngae aqjox daef haw le-eu, ghoer tsawrjaeq arnavjaeq aqjox janr haw-a, narhaq ngae-a, arlor tsawrhaq teughaq daef daef lar paq dur laer, byaer byaer lar paq dur laer, aerkhawf ni iqnan hawsher nawq aqhu laer paq tawrnar ni janrnya nga Miqyaer. Aqlawr nar teumirnae yaerbof heudeuq yawduir ma yaer huiq aqlawr tsawrhaq yawshuif aqlawr uqdzan de. Nyiq jeq tiqjeq haeq laer aer ma aqlawr, heudawq aqjeq-anr aermawf-eu maqngeur-eu la? Aqlawr heudawq aqjeq-anr aermawf maqngeur. Aqlawr tsawrhaq yawshuif-aer nga tiqjawr, Kali lafkhoer jawrlar nar yawshuif pyeuflar mae laer aer-eu khoer, aqjeq-anr bae aermawf-eu maqngeur la laer aqter ya haw nga aqlawr. Ardanq bae-eu jeq de mawrdo, mawrdo-anr bae nae aermawf-eu maqngeur nga. Aqlawr tiqjeq dzaq-aer nar, tiqpawf maqngeur laf aernar tov lor jir maqngeur-eu ya. Aqlawr, uqduq tanqnymr lar nar, maeqtsoeq yawmuiq dm, tsarkhanr nymrpaq laef-aer nae lar, nymrpaq kafjur nae lar, maeqtsoeq dm muiq lar, maeqpyawq laef muiq lar, tov lor le mya lawr de aqlawr. Nar paertanq saq tsaq ghae nae le laer le mya lawr. Teu ghawq ni tiqjeq dzaq nga. Aerkhawf ni, mawrdo bae nae aermawf geuf maqngeur laer aer khoer aqjeq aermawf geuf nga nar, tsawrhaq yawshuif, aqlawr, mawrdo yawshuif za-euq gar aermawf-eu maqngeur-a laer. Ngar yawpyur gar nae aermawf ngeur, ngar yawnav gar nae yawba balar-aq, Kali-anr bae nae hageuf nya laer, yawnav gar nae yawba balar-aq le, teugar aermawf-eu maqngeur-aq. Nawr jir tov maqnoeq paq lawr lawr. Aerkhawf ni teugar aermawf maqngeur-a de. Nar, kakhof-eu jeq za-euq maeqhu, mawrdo yawcur gar nae kakhof-eu jeq za-euq maeqhu khoer, aermawf geuf nar beu Yeqsur Kali-anr hageuf-eu maeqhu yawcur gar nae, saqlaq nae guiqlanq sharcaw naeq-awr nawq-eu haqmae nae ngaeqdov lef-awr Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae kakhof-eu jeq za-awr Kali-anr bae geuflar-euq naeq-aer tiqpov tae laer dzae ir-euq laer, gawr bae aermawf-eu maqngeur-a. Teumirnae-euq tanqhmq-anr bae aermawf maqngeur-a. Kali lafkhoer jawr-ar nar, tsawrhaq yawshuif byovlar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr laer aer khoer yawcur byovjir-awr meuq nar yawnav byovjir-awr yawba balar gar aermawf-eu maqngeur-a. Nawr jir maqnoeq keuv haw paq lawr teunav nav beu. Aerkhawf ni, tanqhmq bae aermawf-eu maqngeur nga laer aermawf nga lawr nymrcif. Nar hawr nae iq tiqjeq nar, nuinoeq nuima, nuinoeq nuima, aqjeq aermawf-eu geuf nga nar, nuinoeq nuima tiqpov taef-aer muiqlar parlar laer ghawq maqngeur nga. Or, awqshoe uqduq tanqnymr maqlar-anr ngae-aq, aqjeq paq nga, nuinoeq ghawq, saerpov saerlav-aer maqmuiq jeq taef-aer sharnoeq aqcawq-anr diq aqcawq-anr yaeqbawq-aer janr-eu gharduq taef-aer sharnoeq sharnoeq jawrgar nae tiqpov taef-aer uqduq tanqnymr lar-anr nya laer nuima nanqyuni pyeuf, Yeqsur Kali hageuf nya-aer nuima nanqyuni pyeuf-awr, tiqpov taef-aer nuinoeq par-awr aqcawq-anr bae gaq aqcawq-anr bae ur jeq lar mya. Teugar jir mawf maqngeur nga aqyuif deuq. Tiqpov taef-aer ghoer, lawr maqngeur nar aqdui haq tanqhmq maqghov shaw taq nar yarhaq davlar-eu yawkawr nya de nmr. Ghoer, awqshoe mar-iq dawq laer tiqpawf naqbawr maqanr lar paq-aer ngaeq-aer can, aqjeq paq nga, tiqpov taef-aer maqmuiq larni, Yeqsur Kali hageuf ngae keuvni maqmuiq larni aqjeq-aer ngaeq ngaeq-aer can ngar teu laer pyeuf nga teu maqngeur nar, teumirnae maqngeur nga lawr, teulof jir maqngeur nga. Yeqsur Kali hageuf nar, tsawrhaq dawqtawvluf yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae laer aer-eu teudawq, yawcur gar nae yawdzae dzae ir lawr tiqpov taef lawr, tov jir maqngeur nga nae lawr. Aerkhawf ni, keuq nga laf aernar ngaq nae aer-aq keuq mya lawr nar, yawqha mawrdo ghawqshaq lar, yawqha mawrdo-anr gaq dzaeqlar. Aqjeq mirnae nga aernar, nawr Miqyaer-anr gaq mir-aer, Miqyaer-anr gaq, nawq-anr gaq, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr jir gaqlar nya nga. Teumirnae awqsoeq baq aer-eu lof-aer arlawr, tiqpov taef pov pav laer tov lof pyeuflar-eu jeq maqngeur nga arlawr. Nawr maeq-eu gar yawnar haqmuiq mya te jir lawr, ngar uir mirnae laf arlawr. Ngar ardzaeq uir nga laer khawf aer mya nar, aerkhawf tov uilar mya de arlawr, yaqnyir deuq jeq tov haw jawr-eu ghaq. Irtsaq ma ma-aer arlawr, heudawq aqjeq-anr bae aermawf-eu la lar nar, aqjeq-anr bae aermawf-eu la. Jeq-anr bae aermawf la, awqsoeq nar aqjeq-anr bae aermawf-eu maqngeur la laer lawr nymr pov nar, tsawrhaq yawshuif parlar-eu mae laer aer teu aqjeq-anr bae aermawf-eu la lawr. Tiq, saflar paw aermawf nga. Saflar, saflar jeq-a. Saflar Kalizaq kakhof-eu jeq za-euq naeq-aer tiqpov taef-aer parlar-eu jeq, parlar-eu aqjeq la laer aernar, saflar parlar-eu mae. Aqmeq. Tiqpov taef-aer parlar jeq jir jav nga, aqjeq nga nar, saflar pyeuf nga, nawq-eu ngaq-eu saflar. Yeqsur Kali-anr hageuf shaw nar, nawq-eu ngaq-eu saflar tiqpov taef-aer parlar nga. Aqjeq nga nar, nawr yawdaef jeq za-eu nga. Ngar yawdaef jeq za nga. Aqjeq nga, Yeqsur Kali-anr maqhageuf ngae, nawq-eu ngaq-eu daefzir yawshir-anr dur nga. Yawshir. Aerkhawf ni Yeqsur Kali-anr hageuf ngae tiqjawr nawq-eu ngaq-eu daefzir yawdaef daeflar-eu, yawdaef daeflar-eu. Aqmeq. Teu tiqpov taef-aer parlar nya, parlar-eu jeq pyeuf-eu nar nyiq, Kalizaq-aq mawrdo hawr-eu nuinoeq nuima yawoer-euq lafkhoer saflar yawshuif, saflar yawshuif za-euq tsawrhaq mae. Aqmeq. Nuinoeq hawr nuima teu-aq yawoer-euq lafkhoer, khoerngae yamq lafkhoer-aq jav nga. Nar aerkhawf ni, teu yawoer-euq lafkhoer-anr nae, aerkhawf nawq-eu ngaq-eu saflar-aq yawshuif za-eu tsawrhaq pyeuf nga. Nawq-eu myavpyawq, nawq-eu mawrdo, nawq-eu narmaer, nawq-eu nuinoeq, nawq-eu nuima heu-aq, teunav nav-aer mq beugar-ir nya nga lawr. Nar myavnuiv ngar jeq maqpar beugar-ir nya nga lawr, lawr naqbawr gar tsof, yawqgar yawq maqpar tsof-ir nya naeq-awr. Teumirnae teudeuq-eu lafkhoer nae aqjeq parlar nga nar, saflar parlar nga. Aqmeq. Tiqpov taef-aer saflar parlar nga nar, teumirnae aer nga, nawr ngar Yeqsur Kali-anr hageuf shaw ngeur nar, tiqpov hageuf nar khawf ghaq-a. Arlawr, tiqpov hageuf nar khawf ghaq-a. Aqdui ha Yeqsur Kali-anr bae aqsur hageuf mawf nya laer aer ngae, aqdui hageuf shaw ngeur nar, nawr tiqpov hageuf nar khawf ghaq-a. Arlawr, aerkhawf ni ngar laer ghaq bifnaeq mawf mya. Ngar yawduq maqbaw nya siq ler laer tov jav mya lawr, aqdui ha lawr. Ngar saqlaq nae guiqlanq bishar caw-awr, saqlaq-anr khawf aer caw jir khawf maqler khawf ni, yawduq maqbaw nya ler, ngaq-anr yawduq bawlar mawf nya ler aernar, nawr aqmyanluf guiqlanq shar nya taef-a. Tiqpov taef maqngeur, yawqjawr navluf nawr tiq ghaq taef jawr ngae, aqgar ir aqgar lar aqgar can, Miqyaer ngaq-anr yawduq bibaw naeqlaf, ngar nawr hageuf ma de, ngar nawr hageuf ma de, armyav pov khawf aer-awq. Yawduq bawlar ni gharduq, nawr yawduq baw khoer aqyaer huiq nga de. Nar teumirnae, nawr ngaq-eu daefzir tiqpov taef yawshuif pyeuflar khoer-aq, saflar pyeuf nga. Nar hawr nae, smr jeq tiqjeq, aqdir kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 3 lafkhoer bae aer ngar maqpar paw ma de. Daefpov daefpar-eu tsawrhaq laer kur-eu mae. Daefpov daefpar-eu tsawrhaq laer kur mae. Tsawrhaq tiq ghaq maqdaefpov maqdaefpar nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq maqya mawr-a. Aermawf geuf nar, nawr mqtav mirkhanq-anr maqya le-a, ngar mqtav mirkhanq-anr maqya le-a laer aermawf geuf. Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqya mawr-a. Nawr shir mirkhanq-anr ya ir mae laer aermawf geuf nga. Arlawr, yaerbof heudeuq de, dawrcoeni ya aer ngeur nar, nar aerkhawf yaerbof heudeuq teunav nar-aer ghanrcuif ghae dawq maqzmq taq nya lawr lawr. Daefpov daefpar-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq le, tsawrhaq tiq ghaq maqdaefpov maqdaefpar nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqya mawr-a. Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqya mawr-a. Oeq jeq tiqjeq, Kalizaq-aq mawrdo hawr-eu nuinoeq nuima yawoer-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, saflar yawshuif-anr dawqpae taq-awr nae taef-aer ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer hawr-eu, ghaqler-eu Kalizaq lof-aer yawdaef daefnya-eu mae. Aqmeq. Awqshoe ba aer lof-aer nawq-eu ngaq-eu daefzir yawshuif pyeuflar ngeur nar, aermawf geuf nar nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali-anr hageuf shawq nar, daefpov daefpar-euq ngeur nar, arlawr, dawq heudawq yawdoer mar muiq nya. Mawrdo hawr-eu nuinoeq nuima, mawrdo hawr-eu nuinoeq hawr-eu nuima-anr bae dawqpae taq nae maqngeur. Saflar yawshuif ya-euq khoer hmq-anr bae dawqpae taq-awr nae yawdaef daef nga aqdui Kalizaq. Or, Kalizaq pyeuflar maqaer gar nae naeq jeq maqpar ngaq ma-iq lawr. Aer-awq naeq khoer nar jir, tiqpawf-aer maqpar nar jir, khoer jir-euq arjeq jawr nya khoer-a. Aerkhawf ni dawqpae taq-anr hmq bae aermawf geuf nga. Dawqpae taq gmr taq nga. Aer mawrdo Kalizaq geuflar nya laer mawrdo yawpaq-aer แต่งตัว lawqlawq dur tanqnymr bae can-anr le, yawcav cav laer can-anr le. Khoer hmq keuvni nga. Nar nuinoeq-or, heulof noeq yawmuiq noeq, yawmuiq ngaeq nuima taq-eu, teu yawmuiq taf. Aerkhawf ni dawqpae dawqpur, dawqpae taq-eu laer nga, dawqpae taq-eu. Dawqpae taq-eu nar yawqjeq navluf-eu dawqpae-aq, saflar yawshuif ya khoer hmq bae dawqpae taq-awr nae yawdaef daef nga aqdui Kalizaq. Teumirnae nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu tiqpov nar, tiqghaq paq-anr bae sanqtif tif-ir, maqngeur nar tiqghaq paq-anr bae sanqtif bi tif-ir ni nawq-eu mawrdo nawr yawdaef daef-eu teu lor, ngar yawdaef daef-eu teu lor. Nawr ngar nuinoeq nuima mawrdo jav-awr nae, teu hmq mae dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-ir ngae, sanqtif tif-eu jeq dovlar nya nga. Nar teumirnae nawr ngar saflar yawshuif ya hmq-anr dawqpae taq nga. Aqmeq. Ok. Gar comment tiq ghaq gui ma. Narhaq ma de, guiqlanq huiq ma de. Maqnarhaq-eu, maqhaw-eu yawmyanr myanlar-euq mir-a de, jawrlawr yawshuif shuif-aer hawlar ma, saqlaqma jawrlawr, hageuf ma de, arlawr hageuf ma de. Nymq hawr laf-anr deuq-awr ni yawqha navluf-anr bae hageuf ma de, arlawr yawqha navluf nuisar uqluf. Ircaf ma ma-aer, nymq tiq nymq tiq myanle jeq nga de arlawr. Khawfni jeq maqnga ircaf ma. Nawq-euq saflar aqjox-aer ghae-eu la? Dawq heudawq, nawq-euq saflar aqjox-aer ghae-eu la? Nawq-euq saflar aqjox ghae-eu la? Bi sharnoeq-eu dawq pyeuf mya lawr. Nawq-euq saflar aqjox ghae-a? Saflar aqjox ghae-a? Hawtsaq ma. Tiq, nawr nawq-euq mawrdo aqjox-aer ghae-eu la laer tiqghaq-iq maqmaeq naeq-eu khawf, yawgor yawawq yawcur yawjae hawr-eu ghaqkhav-awr ghaq baq-eu siqnya-eu mae. Mawrdo-aq siqnya nga. Tiqghaq maqaer-awq siqnya nga lawr. Kacawf bae haw mirnae lawr, ngar yawcur mya lawr, tawr nga ngar tsaqcur arcuiv anr ma de lawr, arcuiv taef mq-anr anr jeq mya. Tsaqcur anr nar, mawrdo jir maqgor lawr, 150 gor taef-a nar aqjeq nga siq, yawba jir maqba nar, aqjeq nga siq, tiqghaq maqaer-awq siqnya nga teu hmq-aq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr yawqha-euq nuima-euq garkawv khawf tsaqtsaq ni siqnya-eu mae. Ngeur taef-awq. Yawqha-euq nuima yawqha siqnya taef-awq. Yawqha aqjeq-anr zaler maqzaler, aqjeq-anr bae geufmawf maqgeufmawf, aqjeq-anr mawf aqjeq-anr lof siqnya nga lawr. Tsaqtsaq ni tsaqtsaq ni. Laqkhaq caer ghawqshaq-aer ghae-eu nuighaq baq-awr nuighaq anr-awr nuighaq baq-eu siqnya-eu mae. Heudeuq-aq siqnya nga. Tsaqtsaq ni siqnya nga. Dawqtawvluf laer maqaer nya siq le. Tsaqtsaq ni siqnya nga. Smr jeq tiqjeq-aq, aerkhawf saflar-aq, heudawq heudawq, aerkhawf saflar-aq, mawrdo hawr-eu nuima-anr siqnya-eu awq-eu lof-aer maqawq-a. Maqawq nya, maqawq nya. Nawr saflar-euq lafkhoer aqsurghaq le laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer jan-awr nae ya hageuf-eu mae. Heugar heudawq heu yaerbof heudeuq aqyaer huiq nga. Teumirnae yaerbof ardeuv heudeuq tiqpov gui ma. Yaerbof heudeuq nar, yaerbof heudeuq nar 1 Gawrliqtu deuvma 2 lafkhoer, deuvyaq 14 lafkhoer baenae anr nga de. Laer nga, 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 2 deuvyaq 14 aer-eu de. Aerkhawf, Miqyaer-euq saflar-anr taf-eu deuq-anr maqdaef pov-eu tsawrhaq-aq, maqhageuf nya-a. khoerdeuq-aq, aqyawf-euq gharduq aqdzawq argan-euq dawq lof-aer pyeuf-awr, aqyawfmaf garkawv heudeuq-anr bae maqghov shaw nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, saflar paw tserpav birpav nya-eu tsawrhaq taef-aer heudeuq-anr ghovshaw nya-eu mae. Aqmeq. Nawq-eu ngaq-euq mawrdo hawr nae nuima mawf-eu jeq mawrdo jav-eu heu-aq, aqdui yawqhar yawqha tsaqtsaq ni siqnya nga. Aerkhawf saflar teu-aq, ghovshaw-eu yawsaq mir-a le. Nar, nawr ngar yaerbof maqsiq nya, nawr ngar Miqyaer dawq maqnarhaq, nawr ngar tiqjeq Miqyaer dawqcar maqnar tiqjeq maqsiq nya ngeur nar, yaerbof lafkhoer bae Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr bae aqdzawq argan laer kur nga. Nawr ngar aqdzawq argan maqpyeuf-awr. Maqngeur nar aqdzawq argan pyeufluf lawr maqsiq. Aqdzawq argan maqpyeufluf. Haer, nawr-aq, nawr hawr nae ngar-aq nymq-aq, guiqlanq yawdzanr baqdanae yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq pyeuflar ma. Aqmeq. Aqdzawq argan laer yaerbof lafkhoer bae zmq taq-euq teudawq nar, Miqyaer-anr bae maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr bae zmq taq nga. Nar teumirnae, daef-eu saflar heu, aqlawq, kakhof-eu jeq maqza-euq tsawrhaq nar maqghovshaw nya nga saflar. Daef-eu saflar khoer-anr bae maqghovshaw nya nga. Teumirnae nawr ngar awqshoe aer-eu lof-aer, ngar dawq nae ngaeqdov-awr, aqlawq, yaerbof lafkhoer nar, nawr jan-eu lafkhoer nawq khaqmae nae ya ngaeqdov nga laer aertaq nga lawr. Nar teumirnae, ngar yawduq maqbaw nya siq laer ngaeq dzeur haw maqler laer aerkhawf yawduq maqbaw nya siq laer aer nar, teumirnae ngar nawq-aer le yawduq baw-ar ni gharduq nawr guiqlanq shar laer. Aqdui guiqlanq ya shar nga yawduq baw-ar ni gharduq. Aermawf geuf nar yasiq tsawrganr bae yapov nga laer mawf geuf nga lawr. Yasiq tsawrganr maqanr tsawrhaq lof-aer aqdzawq argan lof-aer, ngar Kalizaq ma, Kalizaq geuf taq-aer jawr ma, ghawqmya khof byanlar ma-aer tov taef aer maqya jawr nga laer mawf geuf nga yaerbof heudeuq. Nawr maqghovshaw nya nga nar nawr aqdzawq argan nga laer lar nga de. Teumirnae aqdzawq argan maqpyeuf. Yasiq tsawrganr tsawrhaq pyeuf-a ma. Ngar ghovshaw lar le. Ngar yawduq yabaw-aq. Teuhmq ya anrlar nga de. Aqlawq aqdui haq lawq lawr. Nymq-mr hawluf-eu yawnyir tiq ghaq nar, ngar yawduq maqbaw nya aernar, ngar nawq-anr daeq nya laer taq ghovshaw banq. Yaerbof ardeuv yur ngaq bae daeqlar nya laer nawr taq ghovshaw banq. Daeq-eu maqngeur heu, jawrluf-eu mirnae maeqluf jeq pyeuf ma. Aqlawq nar teumirnae aryaer huiq-eu jeq pyeuf nga. Kalizaq laer aernar aryaer huiq-eu jeq pyeuf nga. Aqlawq nar, aqdui ha noeq taef-a. Tawnav nar suqsaq mar yawq zanr yawf tawq-ir ma de lawr. Ngar nawq-anr aernaeq nya, Kalizaq heu zanr pyeuf-eu maqngeur nga. Zanr tawq-eu tiqjeqpaq tawq-eu lof-aer tawq-eu jeq maqngeur-a. Aqjeq nga aernar, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq cawqcawq taf-eu jeq pyeuf nga. Mqbae mirbae nawq-anr ngaq-anr bae-euq ghaq nae cawqcawq taf-eu jeq, nawq-anr ngaq-anr bae-euq ghaq jawrgar ghofler ni gharduq, saflar daeflar ni gharduq jeq pyeuf nga. Teumirnae ghawqmya pov noeq, Kalizaq zanr teu-aq, suqsaq laer-a lawr. Aqjeq mirnae iqnan zanr laer yakur nga aernar, lawr haw lawr. Armyav jeq jav nga. Miqyaer armyav jeq laer kurdov taq-awr nae uqduq tanqluf nga tsawrhaq ya. Teumirnae haeq teudeuq nae zmq-awr nae, Kalizaq-eu zanr, Kalizaq-eu zanr laer tov tawq tawq-a, lar ya tawq-a ya tawq-a lawr, tiqjeq maqtawq nar tiqjeq ya tawq-a laer lawr. Tov lor-a. Aerkhawf ni aqyuif deuq, Kalizaq laer aer-eu ngeur nar, bae-euq ghaq, hawr nae bibae-euq ghaq, cawqcawq taf-eu maqngeur nar, zaq yurkhof-eu laer mawf-eu jeq pyeuf nga. Dawq heu dawq nmr arcuiv yawqmya gar maqzmq mirnae arcuiv hawjeq cuiv banq laer jaq-awr zaq yurkhof aernar beu, nawr ngar ardanq bae ngae-aq, Miqyaer nae bae-euq khoer, yawduima bae muiq taq-euq, arpoeq yawduima-aer sawr poeq taq-euq, iqnan iqbax baqdanae nawq ngaq saflar shir taq-euq. Aerkhawf ni guiqlanq yawdzanr baqdanae saflar zakhof nya-euq khoer-aq, Yeqsur Kali baqdanae. Nar teumirnae, haeq de garma de ghoflar-eu de laer kurluf-eu jeq pyeuf nga heu. ngar jawrgar ghoflar-awq laer lawr. Mae, teumirnae Kalizaq-aq lawr, tiqjeqpaq-eu zanr laer tov lor maqngeur. Bae-euq ghaq hawr-eu bibae-euq ghaq-euq garkawv pyeuf nga. Mae, irtsaq ghae ma mar-iq lawr. Or nymrcif-aq arcuiv maqir jir nya jeq nga, nymr tiqtaf taflan jeq-anr nga. Maqngeur nar heukawv ir nae arsaq saq ma, arnav jawr-anr bae tawf lar ma-awr lawr. Sanqpaq baqsar pyaeq ma, sanqpaq laer aqjeq nae gui maqsiq nga. Saqpar saeqghawv, saqpar saeqghawv-euq povka-anr daef-eu, saqpar saeqghawv-euq povka-anr bae daef-eu jeq lawr. Or tiqciv nar haqnar jawr naeq-aer arcuiv tawf-ir paq-aer dur nga nae lawr, aerkhawf ni nymrcif ghoeq laf jeq-ir nga. Aerkhawf ngar cuiv tawf siq de, saqpar saeqghawv-euq povka daef-eu, saqpar saeqghawv hmq nar, haeq laer ya aer nga, hawr ngae ba Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr nae oedov ngae, aqyawf ha Miqyaer jawr-eu jawrduq tsov-a lawr. Khoernar saqpar saeqghawv tsov-aq nar, povka lawr, yawshawr lawr, shawr duidui-eu lawr laer jav nga. Nar khawf ni haeq gar nar, saqpar saeqghawv-euq povka daef-eu laer tov lof-aer taq nga lawr. Hawr ma arcuiv, yaerbof yawoer-anr yawmuiq-aer siqnya-awr nae taef-aer, yaerbof yawshuif-eu lafkhoer boftaq-eu jeq-anr yawmuiq-aer ghovshaw nya-eu mae. Morseq-euq sanqpaq, sanqpaq laer bargui mae. Morseq-euq saqpar saeqghawv-euq garkawv khawf, iqnan keuvni aqdui-anr ghawqmya jeq maeqnaeq lafluf-eu mae. Hawr ngae nya lafkhoer, aer ma, Morseq jawr ngae, khoer saqpar saeqghawv jav-eu khoer lawr. Khoer-awq ni yaerbof lafkhoer bae-anr nga teu hmq nar, nar teumirnae, cuiv tsaqtsaq ni ya ghovshaw nga nar teumirnae ngar jir-eu har ghovshaw lof-aer aer ma-eu gar hmq nar arlawr. Lormav sanqbof lafkhoer bae hawma cuiv, Lormav, Lormav sanqbof deuvma 15 de, deuvma 15 deuvyaq 4 lafkhoer aqjeq laer aer nga laer nar, arhu nae yaerbof lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Yaerbof-euq lafkhoer maeqtaq-euq lof-aer, or nya lar-awr nuima shar-eu jeq za-euq mirnae, noeqtmq-eu jeq jav-eu ma. Arlawr, aqdui ha yaerbof yawoer laer ngae tiqjawr, dawq heudawq ya zmq nar, yaerbof yawoer laer dawq teudawq zmq nar, dawqma sarjax yawoer laer khawf aer nya nga lawr nar, ngar hawr ngae yaerbof maqjawr le ngae maqghovshaw-a. Yaerbof yawoer laer gar nae parduq ma yawshuif nga teu-a laer lawr. Heu nar ngaq ghovshaw laer, yaerbof yawoer meuq nar dawqma sarjax yawoer laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq minav-aer boftaq-euq khoerdeuq-anr bae aer nga. Ardanq bae-anr nae Maqlaqkir-anr keuvni lawr. Teudeuq nar dawqma sarjax yawoer meuq nar yaerbof yawoer laer kur nga. Nar dawqma sarjax yawshuif nar Maqtaeq-anr nae panmaeq-anr keuvni kur nga. Khoernar Sanqpaq Yeqsur daefle-awr nae bof-eu garkawv, daefle jir-awr nae bof-eu garkawv laer khoer hmq nar dawqma sarjax yawshuif laer kur nga arlawr. Teudeuq tsaqtsaq ni yaerbof teu yasiq nya nga. Mar ngar maqgui nya gar nae, maqgui nya gar nae aqnyir-euq laer nar, iqnan nawr ngar yaerdawq narhaq luf nga. Heukawv ni yawmuiq taef-a arlawr. Nargui nya nar jeq yawduir ma-aer muiq nga lawr lawr. Narhaq nya khawf narhaq nya nga lawr nymq beu. Teumirnae yaerbof teu maeqnaeq lafluf nga. Nuinanq nuiyu ya-anr ni, nuima shar-eu jeq zanya ni arlawr. Nar hawr nae yaerbof ardeuv tiqdeuv siq. Heudeuv hawnar saqsaq-ir ma arlawr, haqnar jawr-anr bae tawf lar ma de. Yaerbof heudeuv nar, 1 Gawrliqtu nymrcif 1 Gawrliqtu bae yawmyaq nga de. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 10 deuvyaq 6-anr nae deuvyaq 11 pyeuf nga de arlawr. Maqtsaf nga aerkhawf ni 6 hawr nae 11 laer tov pyeuf nga. Aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-eu lof-aer, aqdui khawf maqya juir ni garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf duq pyeuf-eu mae arlawr. Heugar bae yaerbof heudeuq nar deuvyaq 11 bae tiqpov haw ma. Aqyawfmaf-anr pyeuflar-euq garkawv heudeuq dawqtawvluf, hawgeuf duq pyeufni arsaq saq-eu arnan aryamq-euq lafkhoer jawr-eu aqdui yanrnya larni boftaq-euq mae arlawr. Heugar Teunav nar maqle-anr nya nga siq saqpar saeqghawv lafhmq baenae lawr. Or, aqjeq mirnae byov-ir nga. Ngar maerpyawq maqmawr ni toeqbyov naeq taq nga lawr. Nar teumirnae nymrcif-aq saqpar saeqghawv-euq pawqka daef-eu laer aer ngae tiqjawr aer ma, yawawq laer aer ngeur nar, aqdui hawgeuf paq-aer saqpar saeqghawv-euq lafkhoer laer ngae tiqjawr aer ma, pawqka laer ngae khawf, hangeur ghaq jir le-anr nya jir maqngeur nga nae. Arlawr nar teumirnae-euq nymrcif nmr teunav nar maqpar le-anr ma, arlawr khaqnav jawr baenae le-anr ma. Aqjeq mirnae nga nar, ngar jir yapov tser-ir nga siq arlawr nar teumirnae, aryamq kawf jir lar, heu hmq jir-eu jav tsaf nga siq arlawr tiqtaf taflan jav nga siq teumirnae, khaqnav jawr bae tawflar ma. Saqpar saeqghawv-euq pawqka daef-eu jeq nyir deuq arlawr. Ok, tsawrhaq yawshuif aer ngae tiqjawr arlawr yawawq laer yanoeq taq-eu ngeur nar, mawrdo nuinoeq nuima maqngeur-eu saflar yawshuif jav-eu hmq bae aermawf geuf nga arlawr tsawrhaq yawshuif de arlawr. Teumirnae arlawr nawq ngaq-eu daefzir tsawrhaq yawshuif pyeuflarni, tiqnan sar-aer tiqnan arlawr yaerbof heudeuq 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv 17 tiqpov paq-aer ma arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq nawq nga de, Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Ok, ok, tsawrhaq yawshuif pyeuf mae. Yawr dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuf-a mae. Guiqlanq huiqma nymrcif tiqkawv lof-aer jawr nae laf-anr nae ghaq yurgeuf arlawr guiqlanq bishar caw jeq maqbof davlar nga. Aerkhawf ni, ngaq ha bishar caw jeq jav mir-a, aqda-euq yawbui, aqda yawbui hmq, yawdui ma-aer muiq mae arlawr. Aqdui aqkaqzaq aqda deuq aqli deuq uqduq tanqnymr le dav, dawqcar daqmur-eu aqjeq tawrnar maqya mawr-a. Aerkhawf ni nawr haeq yawbui lo hmq bae oe hawsher arlawr aqli deuq arlawr. Hmq nar yawbui aqli-euq yawbui nga teumirnae aqli deuq taef-aer oe la arlawr. Oe-awr nae narhaq le-awq arlawr nar tiqkawv lof-aer dzawgeuf le-awq laer kurcawq ma. Haeq gar nymq-mr ngar jawrluf-eu gar heugar bae nae oe-awr nae heugar bae janr mae laer naeq mawf mir-a. Ok, nymrcif haer yufkar ma de jer saqlaq ma-awr jer, Miqyaer bosav jeq arlawr, yufkar-awr de arlawr Miqyaer bosav luf de. Mar-iq aqda yawbui gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar ma arlawr. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma de nawr nymrcif ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu ghaq pyeuf-awr, ngaq ha tsawrhaq yawshuif laer khaq nawq-euq lafkhoer jawrlar ngae, ngaq ha mawrdo, ngaq ha-eu nuima, ngaq ha-eu nuinoeq heu tiqpov taef-aer maqpar jir lar law hawrkhawf parlar jir-eu jeq-aq, saflar pyeuf-eu mya. Guiqlanq huiqma nawr nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaq ha-eu saflar yawshuif yanya-euq mirnae, teumirnae ngaq ha mawrdo-anr maqngeur, nuinoeq-anr maqngeur, nuima-anr maqngeur, nawq nae bifnaeq-eu saflar yawshuif-anr bae dawqpae taq-awr yawdaef daef nyani cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv duidui mya nishawq tsawrpaeq ngae nan, Miqyaer hae aqda-eu yawbui danqbae lar laer mae. Miqyaer ngaq ha lavtsoeq lar-eu jeq jav law hawrkhawf ni, ngaq ha maqguf. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nawr-aq, ngaq ha-anr maeqshi jawr nae deuvluf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nawr ngaq ha-anr bae lavtsoeq larluf-eu yawqjeq navluf-anr deuv pir naeqlaf-awr, aqda yawbui hmq Yeqsur-anr cantae-eu aqda laer aertaq-euq yawbui heubui-aq, ngaq ha aqkaqzaq khawfni nawq-anr baenae aqjox-aer cantae nya-eu, ngaq ha Miqyaer-or, zaqyo aqli laer aer-eu tiqjeq-aq, nawq nae aryaq biftaq-euq jav-eu-aq, Miqyaer hae yawqjeq-anr bae bi hawlanr bi hawpir-eu gharduq, nymrsanr aqda bigeuf-eu yawqghaq nav gharduq nawr arpyar jav-eu mae. Teumirnae Miqyaer hae Yeqsur-anr cantae-eu aqda laer ngae tiqjawr, nawq-anr aqjox-aer ya cantae-eu nga laer siqnya ngae tiqjawr, Miqyaer hae yawqjeq-anr bae aqjox ya hawsav nya-eu la, ngaq ha yawdaef aqjox ya daef-eu la laer khawfni nawr maeqnaeq laf-eu garma tiqkanr pyeuf mae. Teumirnae ngaq ha aqkaqzaq-eu ghanrcae nawq-anr bae aqjox-aer ya cantae-eu la laer aer-eu garkawv uqdzan hmq-anr baenae ngaq ha nuinoeq nuima bif-awr nae, aryaer taqhuiq-awr nae ngaq ha dzawgeuf mawf-eu nuima nawr bifnaeq laf. Miqyaer hae ya oe laer laer hmq taq-eu yawqghaq navluf-eu nuima-anr baenae nawr gar mr naeq lawq. Nawr laeqhmq naeq siq. Aqyawf ha nuima nawr jawrgar jav-awr maeq-eu nuima heu nawr pardawq-anr naeq siq lawq. Teumirnae Miqyaer nawq lafkhoer nae ma nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Hawr nae nymrcif gar yajawrluf aqyuif aqnyir deuq gharduq nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeqgar yawqghaq navluf tiq ghaq tiqgar jawrlawr hawr khawfni, Miqyaer haeq muiq keuka jav-awr nae ngaq ha tiqkawv lof-aer cawq cawq taf aryamq jav-awr, Miqyaer ngaq ha iqnan nan gani yamr yashar doer law hawr khawfni, nawq-anr baenae ngaq ha povtser mawf-awr nawq-eu dawq-anr jarjeq jif mawf mirnae, haeqgar lar uiqtaq-eu, lar-anr uiqtaq-euq yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq yawdzanr parbi naeqlaf siq de. Hawr nae haeqgar tiq ghaq nav jawrmuiq jawrsar maqdov, mawrdo maqsar, nuinoeq maqsar, nuima maqsar, gardzaq garkawv javluf ngeur nar, dawqtawv hawluf-anr bae nawr gardzaq garkawv heudeuq-anr bae par shawq naeq siq lawq. Guiqlanq huiqma nawr ngaq ha-eu guiqlanq shardawq-anr aqmyanluf narhaq naeqlaf luf-awr nae, Miqyaer haeq maqbyaerdzae ni, ngaq ha shardawq yamq lawr tsaqlar ngae nawr bipyeuf lar-awr nae bibyan lar mae. Teumirnae Miqyaer haeq ngaq ha guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf nawr dawq ngaeq naeq siq nymrcif ya yufkhav ngae, nawr nae oe-euq panmaeq-eu jeq ngaq ha parza-awr nae, ngaq ha yawdaef daef ngae tiqjawr nawq-anr bae ghoe-eu lafkhoer, jan-eu lafkhoer, nuima taq-eu lafkhoer ngaq ha yawdaef daef nyani cawba naeqlaf. Guiqlanq huiqma de. Nymrcif ya lafkhoer guiqlanq huiqdui dui mya laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Guiqlanq huiqma mar-iq arlawr nymrcif yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer jawr nae haeq nymr keuvni jawr naeqlaf-euq mirnae de arlawr. Guiqlanq huiqma mar-iq nymrcif haeqgar aqda-euq yawbui tiq hmq par haw-awr nae awqshoer hmq maqngeur-a de arlawr, hmq nar tiq ghaq taef ngaeq laf. Aqjox laer laer ir aqjox jav nya laer tiqpov narhaq-awr nae aerma, bisiq bigav nawq-eu Kalizaq armur bisiq bigav arlawr, aqmir aqbur armur khoermur hawma-awq maqbi de arlawr, yawqghaq navluf oe-awq. Nawr Miqyaer-anr bae maef mya aernar, yawqghaq navluf bi oe mawf mya arlawr. Yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma mar-iq nymrcif arlawr, uqcif yawmuiq de arlawr, aqmeq arlawr, aqmeq, aqmeq, aqmeq de. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Ok, uqcif yawmuiq mar-iq Miqyaer bosav luf-ur. Da yawbui-eu gar haw nae arsaq saq-ir ma mar-iq arlawr. Aqyuif aqnyir Kalizaq, aqzeu baw lafkhoer aqyuif aqnyir Kalizaq hawr-eu Aqkaqzaq yawqghaq navluf-ur bae uqduq tanq ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar saqlaq zaqpaq laer kur-awr, arjeuq arca nar coemuiq kuq ma de. Teumirnae aqyuif nyir deuq-awr lawr, ngar nar Aqkaqzaq aqda deuq-euq baqtaq buluf luvtaq-euq ma lawr. Teumirnae haeqgar yahaw luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr bae muiq-eu haeqgar keuvlar laer ghae-eu yaefsiq bala ghawr tiqshif-ir nae ghoe-anr keuvni yawbui yawmuiq jeq jav-eu baqdanae tsafgaq dzawrgaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or lawr, yawbui hmq aqgar javlar laer aernar, heugar bae yaerdawq kawqnymr laer kur-eu heugar bae janr-eu mae de. Teumirnae yawbui heubui lafkhoer aqjeq jeq aqjox jox-aer javlar laer aer-eu nar, Miqyaer dawqkawq maeq-awr, aqda deuq aqli garkawv tafle-awr, mrjeq sharkawv maeqjeq maeqkawv, saqlaq lor yawmyaq ghaq lar-awr Miqyaer dawqkawq maeqlar-eu mae. Hawr-eu aqdui aqli laer daefle-eu mrjeq sharkawv aqjox janrnae, aqda yada aqjox janrnae Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq la, aqli laer aer-eu aqjeq aermawf la laer haiq ghae-eu maeqlar-eu mae. Teumirnae haeqgar yagaq luf deuq-anr bae aergaq dzawrgaq jeq pyeuf ma. Aryamq jav nae lar-awq laer Miqyaer dawq narhaq lar-awq. Nar heugar lar narhaq lar ngae aqjox ya janr la laer aer-eu nar, ค่าลงทะเบียน laer jir baw-eu mae. Aqyuif nyir deuq-or lawr, ค่าลงทะเบียน nar tiq ghaq-anr bae 400 baf. Aqjeq-euq gharduq ลงทะเบียน le laer aernar, haeqgar bae yuf-awr dzaq-awr dawr-eu mirnae arlawr, ค่าลงทะเบียน poeq jav-eu mae. Hawq nar khof byawr yadzaq-eu mae de arlawr. Nar teumirnae heugar yagaq luf-eu aqyuif aqnyir maernmr dmrma Aqkaqzaq yawqghaq navluf-ur bae kurcawq mawf mir-a. Lar-awr Miqyaer dawq narhaq lar-awq. Lar-awr aqdui aqli laer pyeuf-eu baqdanae aqli aqjox ya li la, aqda aqjox ya da la laer garkawv tafler nae Miqyaer yaerdawq maeqnaeq laf gar dzawgeuf lar-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma. Teumirnae dawqpae garmanr jawrluf-eu cawq maernmr armaf armur maqtser ni yawqmur navluf hageuf-awr yawqghaq navluf bae hageuf ma de. Teumirnae lar-awr Miqyaer dawq dzawlar-awq. Lar-awr Miqyaer dawq-anr hageuf lar-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma. Hawr nar, meuq-anr bae jawrluf-eu mirnae mrdzaq khawf dawr-eu mirnae, ghar tirshif nae ghoer keuv maqlar nya nya laer nar khawf, uqcif tawqpaw taer khawf lar-anr nae Miqyaer dawqkawq narhaq lar-awq laer haeqgar jeqha meuq-eu jawrluf-eu cawq maernmr dmrma deuq-anr khawf aergaq-eu jeq pyeuf-eu ma de. Hawr nar mirkhanq doeni jawrluf-eu Aqkaqzaq deuq-anr khawf kurcawq mawf mir-a. Ngamaf nae heu janr dovlaf-eu nawmaf mawrdo maqlar nya-euq lawkhawf arlawr, Facebook pawnae maqaer, กดไลค์ กดแชร์ ghae-awr tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq laer aergaq-eu jeq pyeuf ma de. Teumirnae yagaq luf-eu deuq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq za-awr nuisar of lur laer aergaq-eu jeq pyeuf ma de. Aqnav khoertav Miqyaer bosav.